mano ke mano? Jangan rusak. Mana ada tiga, tiga. Iya, bendera dak kan. Bendera negeriku. Siapa aja kata itu?